Sali zusammen, herzlich willkommen zum neunten Teil von Let's Play GTA 5. Jetzt habe ich Mittag und denke, ich kann noch schnell ein bisschen aufnehmen. Und ja, jetzt geht der Job erreichen. Ich kann schiessen mit dem Kite mal ein paar Bällchen. Ja, da. Komm, erreichen. Und das ist nämlich auch ein wichtiger Punkt im Gesamtprozentsatz. So, komm. Ja, Here, over here. All right, man, you cool. Merci. Hast du grad noch einmal gehen, komm. Go get the ball, Chop. Komm, heu. Nein, versäckelt. Oh, ein Bäuerli, Bäuerli. Good, Chop. Gäbiger Keim. Also, laufen wir da noch schnell ringsum, hä? Komm. Hey. Hey, over here, Chop. Hoi. Okay, ich will nicht folgen, hä? Da, komm. Säckle, säckle, säckle. Ich weiss jetzt eben grad nicht, ob man das nur einmal muss machen oder nicht. Aber ja, item gemacht wär's. That's trio, Ja. homie. Merci. Take yourself home, Gut, boy. Gehen wir heim. Saubere Sache. So, habe ich noch gesehen, wir haben noch einen Triathlon offen. Und ich habe gesagt. Sorry. Und ich habe gesagt, das können wir doch gleich machen. Dann ist es erledigt. Ich glaube, es sind insgesamt drei oder vier. Dann machen wir den ersten Fang mal. Und ja. Eben noch die Hoffnung gehabt, dass wir jetzt Geld vom Überfall bekommen, aber sieht irgendwie gerade ein bisschen schlecht aus. Mal schnell speichern. Mal schauen, ob es etwas genützt hat. Haben wir 18% gehabt. Oh, dann 19,30, super. Und also haben wir das erledigt mit dem Job. Ah, scheisse. Und sind auf jeden Fall schon ein bisschen weitergekommen. Wo stehen wir eigentlich? 100% Checkliste. 19% mehrheitlich von den Nicht-Missionen. Also echt nicht schlecht. Das immer so mein Zeug gewesen, immer ein bisschen mehr von den anderen Sachen machen als von den Hauptmissionen. Weil schlussendlich, wenn man die Missionen durch hat, hat man eh keine Motivation mehr, die anderen Sachen zu erledigen. Von dem her ja, Too close. Sind wir doch gut drin. Ich denke, wir gehen sicher auch noch Golf oder Tennis spielen vorher, bevor wir da hoch gehen. Aber das mache ich dann im nächsten Video, weil jetzt habe ich wirklich nicht lange Zeit, maximum 15 Minuten, beziehungsweise noch 10 Minuten oder so. Dann muss ich dann schon wieder arbeiten. Scheiss da, aber muss sein, oder? Ja. Ah, da unten ist schon. Ui. Ich bin ein gelandet, Alter. So wie das da, ah, hey, da vorne ist er. Ja, jetzt sitzt nachher, ist ich gegen Angst. So. Hallo. Du verreckt. Just need your name and social. My name's going to have to do for now. Ja, das ist es auch. I've been training, ignoring my kids. Ja. Gut. Also komm, ich hab doch gewinnen da. Und Vollgas, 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 Vollgas. Ja, schwimmen, ich hasse Schwimmen. Aber jetzt. Ausdauer haben wir noch eine Gebung. Zuerst mal sicher einen Vorsprung holen und dann erst locker lassen. Wenn wir sicher gut drin sind. Wenn man mich noch gut an die zweite Folge oder so erinnern, als wir mit dem Michael das Rennen gegen die anderen gemacht haben, dann ist er uns am Schluss an den Ranzen gefallen, weil er nicht mögen. Haben wir natürlich nicht. Er ist suboptimal. Also jetzt. Ui, jetzt kommen sie gleich wieder. Eigentlich kann ich wieder ein bisschen Pause machen hier, aber das war eben nichts gewesen. Ui. Scheissdreck. Ah, nicht wollen tauchen. So. Super, schon keine Ausdauer mehr. Ah, nein, jetzt haben wir ein bisschen Ausdauer bekommen. Intelligenterweise nehmen wir das vorderste Velo. Ah, fuck, ich muss denken auf das. Ja. Warum? Alle hopp. Ah, da braucht er jetzt denke ich auch. Ui, da ist schon einer. Scheisse. Here we go. Jetzt habe ich keine Ausdauer mehr. Scheissdreck. Also, muss ich eine hure Hammerlinie fahren in dem Fall. Regenerieren. Windschatten fahren. So. Get back here, dickhead. Ja, Scheissdreck. Also, ich muss ihn vordrücken. Anders geht's nicht. Habe ich fast noch vermutet. So, also kann man Geschwindigkeit ein bisschen halten und gleich keine Ausdauer verbrauchen. Das ist noch gut. Machen wir das gleich ein bisschen so. I got this. Weg und nicht so säckeln. Da natürlich auch wieder die beste Linie nehmen und nicht aussen säckeln. Idealerweise. Jetzt hoffe ich, das lenkt uns da hier. Muss echt wichtig in der Innenansicht bleiben, dass ich da den Halbsäckli-Modus habe, aber da geht es in der Aussenansicht eben nicht. So ein bisschen, der da hier meine ich. Das ist so halbwegs säckeln. Kann man auch ein bisschen gut regenerieren. Ah, wieder ein bisschen ziehen, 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 ziehen. Ey, das scheisst so an, Säckchen, ich hasse das. In echt und im Spiel, unglaublich. Wieder gerade fahren. Come on, Franklin. So. Ich hoffe jetzt, es legt uns nicht noch zusammen. Komm, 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 komm. Schau da. Ganz verreckte Sache. Erster Platz, nicht schlecht. Ja, 3 Minuten nur. Der letzte von denen geht dreimal länger, der geht Gottverdammt irgendwie 3/4 Stunde. Habe ich auch schon mal getestet. Neues Triathlon-Rennen freigeschaltet. Ja, also. Schön für das Triathlon-Rennen. Gut, gut. Mal schauen, ob es Fortschritt gegeben hat. 19,3. 19,5, ja, immerhin. Hat auch ein bisschen etwas gebracht. So. Jetzt könnten wir eigentlich noch mit irgendjemandem etwas unternehmen. Wer fragen wir? Der Lama. Ah nein, halt, das ist ein zufälliges Ereignis, das ist natürlich wichtiger. Aha. Oh, da in etwas stellen, hä? Nein, nein. Heute nicht, Bicker. Das hilft natürlich sehr viel, die zufälligen Ereignisse. Ich glaube 15%, die es gibt. Salut! Oh, you are such a sweetheart! I'm not even from here. Thanks so much. Gern geschehen. Eine 50er Note hat's gegeben. Ist gern das, oder? Aber auch das sollte uns vorwärts bringen. Eigentlich. Nein. Schade. Ja gut, den Überfall hatte ich halt da schon gehabt. Mal schauen, was haben wir jetzt? 19%. Jetzt, ja. Das ist etwa gut. Und gut, vor Anfang 13 Missionen haben wir, also kommen noch ein paar. Und ja. Ui, da hat man gerade überfahren. Was habe ich wollen? Am Lamar anrufen. Wobei, wieder am Jimmy. Mal schauen, ob er Zeit hat. This Big J? AKA J Dog, AKA Hey, da ist sein Anrufbeantworter, er ist nicht daheim. Nein, nicht der Lester. Frag mal gleich den Lamar. Hey, what's up? Let's get the hood together. Hey, I know that nigga. Only problem is, I don't know Mo. Maybe we should do something for old time's sake. I won't be long. Ja, tatsächlich, er hilft. Geile Sache. Also, machen wir dem noch heute etwas, dann muss ich ja schon wieder gehen, hure Siech. 39, 15, nein. Scheiss mir an, Leute. Fahren ist er schon. That was your fault. Das müssen unbedingt die Kiste dann machen tun, wenn wir Geld haben. Wenn der Lester das Geld tut, überweisen. Etwas gehen saufen mit ihm. Hallo. Ah, wird da Hey, you fahren. seen any ballers acting shady, homie? Man, they ballers. They always acting shady. I mean, coming for your ass shady. Man, ain't no OCB beef no more. Until you snatched D, that wasn't. Hey, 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 I ain't snatched D. Y'all and Chop snatched D. I just drove y'all ass. Man, the Mark saw your face. He ain't see mine. Yeah, but the mark's gone now, right? Only after getting all his people together. And they gone too. Man, just be careful. You in stretch. So, was haben wir da? Hey, hä? Beide Stockmoore zugebrätscht. Ei, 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 nein, so fährt man doch nicht. Gott vertelle. Pull up on us, nigga, now. Nigga, fucked up, nigga. Nigga, I'm liable to hear every motherfucking, You ain't seen him two or something? Hear every motherfucker except the one I'm aiming at, nigga. Something tell me the fools who want me dead, Oi, them niggas Scheisse. want come smoke me. They ain't got Jetzt bin ich wieder Schrotter vor der. come fuck around, nigga, when nigga. Ah, das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Und dann mögen wir schon ab. Und zwar genau auf diese Methode da hier. Tacho 180. Es geht ab. Ah, fahren. Und Vollgas auf Klötz. When niggas fucked up like this, Maybe you should Ah. stick to X. Raus that damit. coke, or that cough syrup, nigga. Hey, nigga, don't choke on your own vomit, you drunk ass biatch. Enjoy them hoes, homie. Ah, Thailand dann. Ja. Geht ja bald auf die Schnur. Ja. Dann hätte ich gesagt, wär's das mit dieser Folge. Gleich schon fast eine Viertelstunde. Come on, damn. Haben wir ein bisschen andere Sachen gemacht als nur Hauptmissionen. Sollten wir ab und zu sowieso. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns dann in der nächsten Folge. Und bis dann, gute Zeit und salut!